Bismillah. Ini gantungan buat ngecas HP. Ini bolongnya. Nih, kita buka dulu. Bahannya dari akrilik. Biar HP-nya nggak dikapar-kaparin. Nih, nanti yang coklat ini bisa dibuka. Warnanya bening. Handphonenya taruh sini, terus nanti dicas lewat bawah. Ini nanti kita gantung di dinding. Bisa untuk 3 HP. Masya Allah, berfungsi dengan baik insya Allah.